Hai, jadi aku lagi campurin white glue dan clear glue. Nih aku aduk dulu, terus aku nanti tuangin semua bahan-bahannya. Dan yang terakhir aku tuangin air. Nih aku tuang secangkir dulu. Aduk-aduk-aduk, terus aku tuang lagi deh. Nih aku tuang banyak-banyak karena aku mau buat tofu slime. Lanjut aku tuang slime activator supaya slime-nya menggumpal. Nah, setelah tuang slime egg, ini kita harus aduk-aduknya sabar banget sampai dia ngebersihin wadah semuanya. Jadi tofu slime-nya itu mirip kayak puding gitu. Pas ditarik dia bisa agak stretchy dikit, tapi tetap aja ini tofu slime guys, yang pas ditarik itu putus nih. Teksturnya enak banget guys. Jangan lupa hari ini 12/12 Shopee Birthday Sale. Langsung aja check out di Shopee kita, bisa gratis ongkir.